Wow, lihat teman-teman, ada tumpukan mobil-mobilan berlumpur. Wah, kira-kira ini ada mainan apa saja teman-teman? Widih, beneran teman-teman, sangat kotor sekali. Oke teman-teman, langsung saja kita kumpulkan, nanti kita bersihkan. Nah, di sini sudah ada tempatnya. Wah, kotor dan berlumpur ya. Wih, keren. Nah, ada yang besar teman-teman. Keren sih. Widih. Wow, mantap. Nah, ada mainan karakter sepertinya. Oke teman-teman, satu lagi. Nah, semua mainannya sudah kita kumpulkan, saatnya kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman, air bersihnya sudah ada ini. Oke teman-teman, langsung saja kita bersihkan ya. Wah, mainan karakter sepertinya. Widih, ternyata ini Green Hole. Nice. Wah, ada ekornya ini. Kira-kira ini mainan apa teman-teman? Ayo kita bersihkan sama-sama ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini krokodil. Seekor buaya. Wadidaw, bus tingkat. Warna biru. Wah, sangat kotor berlumpur ya. Kita bersihkan teman-teman. Hehe, mobil balap. Warna hijau. Sudah bersih. Kereta api teman-teman. Yang ini mobil ambulan. Wah, mobil rumah sakit teman-teman. Gokil ya. Bus telolet. Nice. Kita lanjut lagi teman-teman. Hehe, ada tank baja. Wah, mobil militer. Ada kendaraan apa lagi ya? Nah, teman-teman, yang ini ternyata traktor. Kita lanjut lagi, teman-teman. Wadidaw, ada bulldozer. Mobil pengerok tanah. Wow, pesawat terbang.
udara. Kita lanjut lagi teman-teman. Nah, lihat yang ini kompaktor. Mobil penggiling aspal. Wadidaw, beko eskavator. Wah, senjata apa ini? Sudah bersih teman-teman. Palutor. Amazing. Nah, ada truk molen. Mobil pengaduk semen. Hehehe, lihat teman-teman. Yang ini truk gandeng. Nah, sisa 3 lagi. Lokomotif kereta api. Mantul. Lihat teman-teman, ini ban sepeda mainan. Nah, di sini satu lagi teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wah, lihat ini senapan angin. Dor. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Hari ini videonya sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi.